Pan ddywedwyd wrth y Pharo fod yr Israeliaid wedi dianc, dyma fe a'i swyddogion yn newid eu meddyliau. Beth oedd ar ein pennau ni? Di ni wedi gadael i'n caethweision fynd yn rhydd. Felly dyma fe'n paratoi ei gerbydau rhyfel a'i filwyr. Aeth â 600 o'i gerbydau gorau a'r cerbydau eraill i gyd. Roedd yr arglwydd wedi gwneud Pharo yn styfnig, a dyma fe'n mynd ar ôl pobl Israel. Ond roedd pobl Israel yn mynd yn ei blaen yn hyderus. Dyma'r eithdiaid yn mynd ar ei holau a dod o hyd iddyn nhw. Dyma pobl Israel yn gweld y fyddin, roedd nhw wedi dychryn a dyma nhw'n gweiddi ar yr arglwydd a dweud wrth Moses. Wyt ti wedi dod yn ei allan i'r anialwch i farw am fod dim lle'n claddu ni yn yr aifft? Dyma ddwedon ni pan oeddwn ni yn yr aifft. Gad lonydd i ni ddal ati weithio i'r eithdiaid. Mae'n well gwneud hynny na mynd i farw yn yr anialwch. Ond dyma Moses yn dweud wrth y bobl. Peidiwch â gofni. Arhoswch chi ac ewch weld sut bydd yr arglwydd yn eich achub chi. Fyddwch chi ddim yn gweld yr eithdiad acw beth eto. Mae'r arglwydd yn mynd i ymladd drosoch chi. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses. Pam wyt ti'n galw arna i? Dwed wrth bobl Israel am fynd yn ei blaenau. Cymer di dy ffon a'i hestyn tuag at y môr. Bydd y môr yn hollti a bydd pobl Israel yn gallu mynd drwy ei ganol ar dir sych. Byddai'n gwneud yr eithdiad mor styfnig, bydda'n nhw'n ceisio mynd ar ei holau drwy'r môr, ond byddai'n cael fy anrhydeddu o achos beth fydd yn digwydd i'r Pharo a'i fyddin. Bydd yr eithdiad yn dod i ddeall mai fi ydy'r arglwydd. Dyma angel Duw a oedd wedi bod yn arwain pobl Israel yn symud y tu ôl iddyn nhw, a dyma'r golofn o niwl yn symud o'r tu blaen i sefyll y tu ôl iddyn nhw, rhwng gwersyll yr eithdiaid a gwersyll pobl Israel. Roedd yn gwmwl tywyll un ochr ac yn goleo'r nos yr ochr arall. Felly doedd y fyddin ddim yn gallu mynd yn agos at yr ochr arall drwy'r nos. Estynnodd Moses ei law tuag at y môr, a dyma'r arglwydd yn dod â gwynt cryf o'r dwyrain, i chwythu drwy'r nos a gwneud i'r môr fynd yn ôl. Dyma'r môr yn gwahanu, a dyma bobl Israel yn mynd trwy ganol y môr ar dir sych. Yna, dyma'r eithdiaid yn mynd ar ei holau i ganol y môr. Cyn iddi wawrio, dyma'r arglwydd yn edrych i lawr, a dyma fe'n achosi iddyn nhw banicio. Gwnaeth i olwynion y cerbydau rhyfel fynd yn sownd, a dyma'r eithdiaid yn dweud. Dewch, rhaid i ni ddianc. Mae'r arglwydd yn ymladd dros bobl Israel yn ein herbyn ni. A dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses. Estyn dy law tuag at y môr, i'r dŵr lifo nôl dros yr eithdiad. Felly, dyma Moses yn estyn ei law tuag at y môr, a dyma'r môr yn mynd yn ôl i'w le wrth iddi wawrio. Roedd yr eithdiad yn ceisio dianc, ond dyma'r arglwydd yn ei boddi nhw yng nghanol y môr. Daeth y dŵr yn ôl dros yr holl gerbydau rhyfel a'r marchogion a byddin y Pharo. Wnaeth dim un ohonyn nhw fyw. Ond roedd pobl Israel wedi cerdded drwy ganol y môr ar dir sych, gyda'r dŵr fel wal bob ochr iddyn nhw. Dyna sut wnaeth yr arglwydd achub Israel o lawr eithdiaid y diwrnod hwnnw. Roedd pobl Israel yn gweld cyrff yr eithdiaid yn gorwedd ar lan y dŵr. Ar ôl gweld nerth anhygoel yr arglwydd yn ymladd yn erbyn yr eithdiaid, roedden nhw'n ei barchu fe ac yn ei drystio fe a'i was Moses.